إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، хьалераме бусалба нах, боккъала а АллахӀ Делах кхоьрур ву-кх хьекъал долуш волу стаг, кхетам болуш волу стаг. أنكم تستقبلون، боккъала а хьекъал долуш волу стагана дагадогӀур ду-кх. И самавер ву-кх, боккъала а, ма сийлахь долуш долу 10 ден чу доьлхуш ду вай, ма сийлахь йолуш йолу 10 буьйсанна чу доьлхуш ду вай. تستقبلون عشرا مباركة، беркате йолуш йолу 10 буьйса ю уьш. هي العشر الأواخر من شهر رمضان المعظم. Сийлахь болуш болу мархий беттан 10 буьйса ю шуна уьш. إنها العشر، и 10 буьйса ю иза, التي اختصها الله بالفضائل. АллахӀ Дала хаьржина, АллахӀ Дала къастийна 10 буьйса ю уьш сийлаллица. والأجور الكثيرة والوفيرة. Инзаре, шен барам боцуш, дукха хила йолуш йолу йолуш, ял, АллахӀ Дала шен лайшна йолуш луш йолуш йолу буьйсанаш ю шуна уьш. أيها المسلمون، فمن خصائص هذه العشر، оцу 10 буьйсанна, кхечу буьйсанех, кхечу денех уьш къаьстина хилар хьалхарниг хӀун ду хьуна аьлча, أن النبي صلى الله عليه وسلم، вай Делан элча Мухьаммад, хӀара цӀена хила долу дин вайга кхачийна хилла волу Мухьаммад, цо хӀун деш хилла хаьий шуна? И 10 буьйса тӀееача, и 10 де тӀедеача цо хӀун деш хилла? كان يجتهد في العمل، Ӏамал сов йоккхуш хилла шуна цо. Ӏамалгахь сов волуш хилла шуна иза. فيها أكثر من غيرها، и 10 буьйса йоцуш, кхечу буьйсанашкахь чул а, и 10 буьйса тӀееача, вай Делан элчано, дӀадаханчунна а, тӀедогӀучунна а массо а хӀуманна шена гечдина волуш волу Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم. فردوس الأعلى، уггар лакхара ялсаман чохь шен даржехь уггар лакхахь волуш волу Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, и 10 де тӀедеанчу хенахь, и 10 буьйса тӀееанчу хенахь, цо къахьоьгуш хилла шуна. وفي الصحيحين عنها قالت، Ӏайшас дийцина сахьихь долуш долу хьадис ду шуна деана: كان النبي صلى الله عليه وسلم، и Делан элча вара шуна, إذا دخل العشر، 10 буьйса тӀееача мархий беттан, кхана дуьйна дӀайолалуш йолу 10 буьйса ю шуна уьш, хьалераме бусалба нах. شد مئزره، шен юкъ яхке. Шен юкъах шадда бой, дӀаволалора шуна иза. وأحيا ليله، ерриг буьйсанна Далла Ӏибадат деш хан дӀахьора шуна цо, боху Ӏайшас, رضي الله عنها. Ойла еш, тахана, хьалераме бусалба нах, وأيقظ أهله، шен доьзал самабаккхара шуна цо. Шен хӀусамнаношка Ӏибадат дайтора шуна цо. Шен доьзалшка Ӏибадат дайтора шуна цо и 10 буьйса тӀееача. وهذا شامل للاجتهاد. وفي هذه العشر بجميع أنواع العبادات، ша мел долуш долу Ӏибадат меттахдоккхий, ша мел долуш долу тайп-тайпана долуш долу Ӏибадаташца и буьйса денйойтуш, и буьйсанаш денйойтуш дӀаводарра шуна вай элча, عليه الصلاة والسلام، من صلاة، ламаз дар хила иза, وقراءة القرآن، Къуръан дешар хила иза, وذكر الله بالتسبيح، Далла тасбихь дарца Дела хьехавар хила иза, والتهليل والاستغفار. لا إله إلا الله алар хила иза, астагӀфируллахӀ алар хила иза, والصدقة, сагӀа далар хила иза оцу 10 буьйсанна, оцу 10 ден чохь. وغير ذلك, и доцург кхидолуш долчу Ӏибадаташкахь вай Делан Элча соввалар шуна. وفي هذين الحديثين وما جاء بمعناهما. Оцу шинне хьадисехь вайна хезнарг, и шиъ доцчу кхечу хьадисашкахь вайна хезнарг хьадисашкахь деана ду шуна. أن النبي صلى الله عليه وسلم, вай Делан Элча, كان يتفرغ للعبادة في هذه العشر. Оцу 10 буьйсанна шена Ӏибадат дан, шен хан мукъа юьтуш хилла шуна Элчано. Дуьненан хӀуманашкахь паргӀат волуш хилла шуна вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И 10 буьйса, и 10 де тӀедеача, дуьненан хӀуманашкахь паргӀат волий, шен Далла Ӏибадат дан тӀевоьрзуш хилла шуна. Цундела, أيها المسلمون، فينبغي علينا أيها المسلمون أن نتفرغ فيها من أعمال الدنيا، وأن نخفف منها، ونشتغل بالعبادات اقتداء بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Цундела, лераме бусалба нах, хьекъал долуш волуш волу стаг, вай Делан Элча Мухьаммад везаш волуш волу стаг, цо динарг дийр ду-кх оцу 10 буьйсанна чохь, оцу 10 ден чохь. Цундела, лераме бусалба нах, вай декхар ду шуна, и 10 буьйса, и 10 де вай Делан Элчано ма-даххьара дӀадахьар. Дуьненан хӀуманашкахь паргӀат а дойла, Далла Ӏибадаташ дарехь, АллахӀ Деле хьестадаларехь, АллахӀ Дала вай муьтӀахь хиларехь совдийла деза шуна. Вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ومن خصائص هذه العشر المبارك, къаьсттина оцу 10 ден чохь деш долу Ӏибадат, ламаз дахдеш хилла шуна Элчано في قيام الليل وتطويل الصلاة, ламаз дахдеш, بتطويل القيام فيها والركوع, рукуӀехь дукха лаьтташ, والسجود, сужудехь дукха лаьтташ, وإيقاظ الأهل والأولاد ليشاركوا المسلمين في إظهار هذه الشعيرة. Оцу 10 буьйсанна чохь айхьа дина ца Ӏаш Ӏибадат, хьайн бала мел болуш волуш волу стаг хьалагӀатто везаш, хьайн бала мел болуш волуш волу стаг, царна а иза хаза деш, цаьрга а Ӏибадат дойтуш хила деза шуна вай, лераме бусалба нах. ويشتركوا في الأجر والثواب. هذه المناسبة الدينية, лераме бусалба нах, АллахӀ Дала бина аьтту бу шуна иза. ВаллахӀи, оцу 10 ден чохь хиларе сатуьйсуш, оцу 10 буьйсанна чохь хиларе сатуьйсуш, дукха нах дӀабахана шуна. Цуьнга чӀогӀа сатуьйсуш, дукха нах дӀабахана шуна, лераме бусалба нах. وهذا أمر, амма бакъду, тахана ма боккха сингаттам бу. Ма дукха нах бу-кх тахана. يغفل عنه الكثير من الناس. Нахана юккъехь ма дукха бу-кх тахана, и 10 буьйса тӀееачий, и 10 тӀедеачий, самавала дагахь воцуш. فيتركون أولادهم يلعبون في الشوارع. Шайн доьзалш Ӏадбуьту цара урамашкахь ловзуш. ويسهرون لمزاولة أمور تضرهم في دينهم ودنياهم. Шайн доьзалш кӀезиг бала хуьлу-кх цхьаболчу нехан, и 10 де тӀедеачий, и 10 буьйса тӀееачий, и бераш миччахула лелчий бала боцуш, и бераш цара хӀуъу шайн динна, шайн дуьненна царна, цара дичахь зе хир долуш долу хӀума хӀун ду ца хьожуш, бераш тесна буьтуш, ма доккха хӀума ду иза. وإنه لمن الحرمان العظيم والخسارة, ма йоккха дакъазалла ю иза. Ма боккха эшам бу и, валлахӀи, ма боккха сингаттам бу и тахана. ترى كثيرا من المسلمين, тахана ма дукха бусалба бу бохуш болу нах го вайна, تمر بهم هذه الليالي, и буьйсанаш дӀайоьлху царна тӀехь, العظيمة, оццул сийлахь йолуш йолу буьйсанаш дӀайохуьйту цара. وهم وأهلوهم وأولادهم في غفلة. Шаьш а, шайн доьзалш а гӀопал хилла, Далла муьтӀахь хилар доцуш. معرضون, дӀабирзина болуш, Делан динах дӀабирзина болуш, АллахӀана тӀе бирзина боцуш, АллахӀе доьхуш боцуш. فيمضون هذه الأوقات الثمينة فيما لا ينفعهم. Шайна цхьа а пайда боцучу хӀуманашкахь дӀахьокху цара и буьйсанаш, ма доккха хӀума ду, ма боккха сингаттам бу иза. يسهرون, буьйсанна сахиллалц сема хуьлу и нах, معظم الليل في اللهو الباطل. Иштта ловзаршкахь, играш тӀехь шайн доьзалш латтабо цара. فإذا جاء وقت القيام والتهجد, юха сатосу хан, уггар Далла хьастало хан тӀехӀоьттинчу хенахь, Ӏибадат до хан тӀехӀоьттинчу хенахь, тӀаккха дӀабуьйш буьйлало уьш, ناموا. ДӀакхета буьйлало уьш. وفوتوا على أنفسهم خيرا كثيرا. Дукха хила долуш долу диканаш кӀелхьарбовлу уьш. Дукха хила долуш долу диканашх юкъара бовлу уьш. لعلهم لا يدركونه بعد عامهم هذا. Хаий царна, кхин тӀедогӀучу шарахь шаьш оцу денош чохь, оцу буьйсанаш чохь шаьш нислур бу, вац хаий цхьанне вайна? Хаа ма ца хаьа. Цхьанне дайна ма ца хаьа, юха шо тӀе а деана, юха шара ша оцу буьйсанашка, оцу сийлахь хила йолуш йолчу буьйсанаш чохь ша нислур ву техьа, я вац техьа аьлла, мила ву тахана гаранти ерг, мила ву тешам хилларг? Цхьа а ма вац. ТӀаккха тахана ма боккха сингаттам бу, оцу кепара нах а дукха бу-кх вайна юккъехь. АллахӀ Дала уьш нисбойла, АллахӀ Дала вай нисдойла. أيها المسلمون, хьалераме бусалба нах, ومن خصائص هذه العشر أنها يرجى فيها مصادفة ليلة القدر. Лераме бусалба нах, и 10 буьйса денна муха йийр яцара хьекъал долуш волу стаг? Оцу 10 буьйсанна Ӏибадат муха дийр дацара хьекъал долуш волу бусалба стаг? Оцу 10 буьйсанна чохь яй и Лайлатул-Къадр. Лайлатул-Къадр олуш йолу буьйса-м оцу иттаннах цхьаъ яй иза. И хӀун буьйса ю хаьий шуна, хьалераме бусалба нах? ليلة القدر خير من ألف شهر аьлла йолуш йолу буьйса ма ю оцу иттанна чохь цхьаъ. И буьйса дика ю шуна, боху АллахӀ Дала, ворхӀ стигала тӀехь волчу. Оцу буьйсанаш деш долу Ӏибадат дика ду шуна, من ألف شهر, 83 шо 4 бутт. 83 шарахь 4 баттахь деш долу Ӏибадат ду-кх иза. Вехха дика вехаш волчу цхьана стеган уьймар ю-кх иза. Оцу юьззина хила йолуш йолу шен уьймар чохь деш долу Ӏибадат оцу цхьана буьйсанна дича дика ду шуна, боху-кх АллахӀ Дала, вай лайш кхайкхам беш: خير من ألف شهر. أيها المسلمون, хьовсийша, элчано хӀун боху хӀокху хьадисехь: من قام ليلة القدر, мила валахь шуна юккъехь, хӀара буьйса Лайлатул-Къадр хила герга ду-кх хӀара аьлла, самаваьлла, Далла Ӏибадат деш, ламаз деш, таравихь деш, я Къуръан доьшуш, я доӀанаш деш, я азкараш деш, оцу буьйсанна лаьттинарг мила валахь шуна юккъехь, إيمانا, тешна а волуш, Делах тешна а волуш, واحتسابا, шена ялсамане хир ю аьлла, дог тешна а волуш, غفر له ما تقدم من ذنبه. ДӀа мел дахана долуш долчу къиношна АллахӀа гечдина стаг ву шуна аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай лайш, лераме бусалба нах, تحروا، علينا أن نتحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, муттафикъ долчу хьадисехь: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. Мархий беттан тӀаьхьара 10 ден чохь, тӀаьхьара 10 буьйсанна чохь терго лело шуна и Лайлатул-Къадр буьйса. Эцу чохь ю шуна аьлла цо, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано. ТӀаккха, вай лайш, оцу буьйсанна бусалба стаг хьалагӀеттина, шен доьзал гӀаттийна, шен хӀусамнано гӀиттийна, АллахӀан Ӏибадат деш, лаьтташ хила волуш волу къонах, валлахӀи, ма кхетам бу цуьнгахь, ма хьекъал ду цуьнгахь, хӀунда шен АллахӀана ша дуьхьал хӀуттур вуй хаьа цунна. Цул тӀаьхьа, أيها المسلمون, лераме бусалба нах, ومن خصائص هذه العشرة المباركة, беркате хила йолуш йолу и 10 буьйса, مشروعية الاعتكاف فيها. Цул совнах, иӀтикаф дар а суннатехь, Делан нийса хила долчу Ӏедалехь элчано охьадиллина ду шуна. ИӀтикаф бохург хӀун ду? ИӀтикаф бохуш долу дош Ӏарбий дош ду иза. وهو اللبث, сацар ду иза. والبقاء في المساجد, маьждигаш чохь стаг сацар ду иза. مدة هذه الأيام المباركة, оцу 10 ден чохь, оцу 10 буьйсанна чохь бусалба стаг дуьненах дӀа а хаьдина, шен доьзалх, шен даьхнех, дуьненах, массо а хӀуманах дӀа а хаьдина, Делан хӀусам чу а ваьлла, АллахӀан Ӏибадат а деш, стаг сацар ду шуна иза. للتفرغ لطاعة الله عز وجل, шен Далла муьтӀахь хила паргӀатваьлла иза. وهو من السنن الثابتة, сецна хила долуш долу суннатех цхьа дика Ӏамал ю шуна иза. بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم, Делан элчан суннатций, Къуръанций сецна Ӏамал ю иза. فقد اعتكف النبي صلى الله عليه وآله وسلم, вай элчано иӀтикаф дина шуна. واعتكف أصحابه معه وبعده, цуьнан асхьабаша цуьнца иӀтикаф дина шуна. انقطاع عن الناس, нахах херавелла хьо, ойла е, иӀтикаф бохург хӀун ду, маьждиг чохь сеци-кх хьо, нахах херавелла хьо. تفرغ لطاعة الله, хьайн Далла муьтӀахь хила, في مسجد من مساجده، طلبا لفضله, Делан комаьршоне сатуьйсуш, Делан дикане сатуьйсуш, وثوابه, Делан йоле сатуьйсуш, وطلبا لليلة القدر, и Лайлатул-Къадр буьйсанна тӀекхуьур вацара техьа со? Оцу буьйсанна Ӏибадат динчех хир вацара техьа со? Оцу буьйсанна Ӏибадат дина АллахӀа сайн мел долуш долчу къиношна гечдинчех хир вацара техьа со? Оцу ниятца соцуш ву-кх хьо, ойла е. ويشتغل المعتكف, иӀтикаф дан сецна хила волуш волу стаг бакъду маьждиг чохь эрна къамелашкахь латта ца веза иза. Цо хӀун дан деза? بالذكر والقراءة، يشتغل بالذكر والقراءة. Къуръан дешарца, хитмаш ярца, юх-юха Къуръан дешарца, Дела хьахаварца, والصلاة, ламазаш дарца, والعبادة, Ӏибадат дарца, ولا يخرج من المسجد إلا لما لا بد له منه, шена йиш йоцуш ца хилча, ца долуш долчу хӀуманна бен ара а ца волуш, маьждиг чохь соцуш. وتدريب النفس على الطاعة. И хӀун ду? فينبغي لمن يتمكن من إحياء هذه السنة. Тахана хьенан-хьенан аьтту болуш хӀума дац иза, и тайпа суннат кхочушдан, амма и тайпа аьтту хилла волуш волчу стагана декхар ду тахана, цунна там болуш ду. أن يبادر إليها, шен аьтту балахь, сихо а йина, цу тӀехь сацар. ХӀунда? لما فيها من الأجر العظيم, инзаре йоккха ял йолуш долу хӀума ду иза. وتدريب النفس على الطاعة, Далла муьтӀахь хиларна хьайн дегӀ марздар ду иза. Хьайн дегӀ марздеш ву хьо Далла муьтӀахь хилар тӀехь. إن إحياء هذه السنة, цул совнах и суннат дендар, التي تركت في هذا الزمان, къаьсттина кху заман чохь тесна ду иза, أولى من العمرة, Ӏумратал волехь дуй те аьлла, оццул чӀогӀа сийлахь ду иза. Делахь тахана цхьацца къовлаш, акъвалаш даьхкина, кхаа маьждигехь бен дичи бен, иӀтикаф ца хуьлу, кхаа маьждигехь бен дичи бен, иӀтикаф хуьлуш дац Маккахь, Мадинатехь, Иерусалимехь. Дика ду тӀаккха, бисина болуш болу бусулба нахана хӀун до вай? Оццул сийлахь хила йолуш йолу Ӏамал, масала. Цундела, лераме бусулба нах, массо а имамаша, дукхахболчу имамаша бина сацам бу иза, рузба а деш, жамаӀат хӀоттош долчу маьждиг чохь иӀтикаф дан йиш йолуш ву хӀора а. ЧӀогӀа сийлахь Ӏамал ю иза, еза Ӏамал ю иза, طيب Ӏамал ю иза, لكن الاعتكاف آكد، ومن لم يتمكن من الاعتكاف, амма бакъду, иӀтикаф дан вай ма-аллара массеран аьтту бац. Къаьсттина кху махкахь, маьждигашкахь хала ду. Къаьсттина цундела и аьтту боцчо хӀун дан деза? فليحافظ على بقية الطاعات الواجبات. КхидӀа долуш долу важиб йолуш йолу Ӏамалш тӀехь ларвала веза иза къаьсттина хӀокху 10 ден чохь, хӀокху 10 буьйсан чохь, ламаз шен-шен хенахь деш, шен ницкъ ма-кхоччу маьждигехь дӀахьожуш, والمسنونة, суннат йолуш йолу Ӏамал ца юьтуш, суннат ламаз бен дацахь, ца дуьтуш, من التبكير إلى المساجد, маьждигашка хьалхе дӀавахар хила иза, والجلوس فيها لتلاوة القرآن والذكر والعبادة, шен дукхах йолу хан ша иӀтикаф ца дахь, Далла Ӏибадат деш йоккху цо. Дала боху шуна, лераме бусулба нах, Къуръан чохь: وما تقدموا لأنفسكم من خير. Ва нах, аша мел деш долу дика хӀума, لأنفسكم, шуна шайна хир долуш ду шуна. تجدوه عند الله. ВаллахӀи, и довр долуш дац шуна. Иза, аша деш долу и хӀума дуй, ша дерриг и Ӏибадат дуй, аша хьоьгуш долу къа дуй, аша денъеш йолу и буьйсанаш юй, аша луш долу сагӀанаш дуй, аша доьшуш долу Къуръанаш, уьш довр долуш дац шуна, боху Дала. تجدوه عند الله. Хьайн АллахӀан хьалха карор ду хьуна. АллахӀан гергахь карор ду хьуна айхьа йина хилла йолуш йолу Ӏамал, боху Дала сий долчу Къуръан чохь. وهو خيرا. И дика ма ду хьуна. وأعظم أجرا. Ма сийлахь ял ю хьуна АллахӀа кечйина цунна дуьхьал ялсаманенаш. Цундела, лераме бусулба нах, тахана хьекъал долуш волу стагана боккха баьлла меттиг бу-кх Ӏибадат дан, Далла муьтӀахь хила а, ма хазачу хенан чу нисдина вай Дала, боккъала АллахӀ Дала Шена дан ма-деззара Ӏибадат динчех дойла вай. أستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى. عباد الله، كان السلف الصالح, дӀадахана хилла долуш долу дика чкъор, пайхамарал тӀаьхьа баьхкинарш, уьш хилла шуна, يجتهدون في إتمام العمل وإكماله وإتقانه. Ӏамал шаьш я йолийна йолуш йолу Ӏамал шен эхаре кхаьчча, шен эхаре кхаьчча, и юьззина хиларе сатуьйсуш, и дӀа ца тосуш, кхин муххале а и кхочушъян гӀерташ къахьоьгуш хилла шуна. Цул тӀаьхьа и шен эхаре а кхаьчча, эхаре бохург хӀун ду? Мархий бутт дӀаболабелли, и мархий бутт дӀаболабаларца къахьегна цара, юха цул тӀаьхьа и дӀабала герга бахча, гуттар а чӀогӀа совбовлуш хилла уьш Ӏибадаташкахь. И я ма-еззара, иткъан олу цунах, я ма-еззара я хьожуш хилла уьш. ثم بعد ذلك, тӀаккха шаьш Ӏамал йина бойлча, йина дойлча хӀун деш хилла цара? يهتمون بقبوله. Сатуьйсуш хилла цара, ойла еш хилла цара, хӀара Ӏамал-м йира вай хӀинца. ХӀара Ӏамал АллахӀ Дала къобалйийр юй техьа сан? АллахӀ Дела ву-кх хӀара къобалъен ерг. Я АллахӀ, ас йина хилла йолуш йолу и Ӏамал, ас хьегна хилла долуш долу и къа, сан зен ма дайлахьний, я АллахӀ, бохуш АллахӀе хьесталуш хилла шуна уьш. ويخافون من رده. И шаьш йина хилла йолуш йолу и Ӏамал АллахӀ Дала шайн къобал ца еш юхатохарна, ял йоцу ялхой шаьш хиларна кхоьруш хилла шуна асхьабаш, цул хьалха, цул тӀаьхьа баьхкина болуш болу дика чкъор. كما قال تعالى, Дала Къуръан чохь ма-аллара: وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Церан дегнаш Далла хьасталой, кхералуш хилла церан. Шайн АллахӀна дуьхьал гӀур ду-кх тхо, АллахӀа шайн Ӏамал къобалйийр юй техьа, бохуш, ша АллахӀах кхоьруш хилла уьш, шайн Ӏамал къобалъяре сатуьйсуш хилла цара. Дала Къуръан чохь кхечу меттехь боху: إنما يتقبل الله من المتقين. Ша-м и еш хилла йолу Ӏамал шех кхоьруш болчаьргара бен къобалъеш яц шуна, боху Дала. Ойла еш, тахана ахь Ӏамал ярх пайда ма бац. Ма боккха сингаттам бу, цхьаболу нах бу, шаьш и Ӏамал йичхьана, шайн и Ӏамал ян тавфикъ хилчхьана, кхидӀа уллехь долуш долу гӀонаг шаьш дичи, шайна мега моьттуш. И Ӏамал еш волу стаг-м АллахӀ Делах кхоьруш хила везаш вай. АллахӀ Делах кхеричи бен Ӏамал-м къобалъеш яц и. إنما يتقبل الله من المتقين, Дела цхьаъ веш, АллахӀца накъост ца лоцуш, АллахӀна муьтӀахь а волуш, АллахӀах кхоьруш волчуьнгара къобалъеш ву ша, боху Дала, Ӏамал. ТӀаккха тахана вай Ӏамал а йина, юха цул тӀаьхьа вай а хилла, вайгахь хилла долуш долу вон хӀуманаш, вайгахь хилла йолуш йолу Ӏасалла, оцу Ӏасалле вай юха дӀадирзича, ца кхоьру техьа вай оццул вай хьегна хилла долуш долу къа, оццул вай денйина хилла йолуш йолу буьйсанаш, оццул вай кийрахь болуш йолуш йолу желудок, цуьнга вай хӀоттийнарг хӀокху деношкахь, ца кхоьру техьа вай цхьа а ял йоцуш, вай ялхой хиларна ца кхоьру техьа? Цундела, лераме бусалба нах, дӀабахана болуш болу дика нах, дика чкъор, АллахӀ кхерарехь совбовлуш хилла шуна шаьш эхаре кхаьчча. Ма боккха сингаттам бу тахана, وبعض الناس اليوم على عكس, нийса дуьхьал бу тахана нах. Муха бу? فمنهم من لا يتمم العمل. И Ӏамал юьззина кхочуш ца еш верг ву тахана нахана юккъехь. فقد رأينا من ينشطون في أول الشهر. Бутт дӀаболалучу хенахь, маьждиг чу ца гӀош, шолгӀа этаж тӀехь юза а юьзна лаьтташ ду вай. ХӀинца мархий бутт юкъал тӀех а иккхина дӀабоьдуш бу. ШолгӀа этаж, шолгӀачу тӀе волуш стаг а вац. Нийса дуьхьал дерг ду и, хьовсийша. سبحان الله. ويفترون في آخره. Эхаре кхаьччи, нийса дӀабаханчарна нийса дуьхьал хуьлу иза. Муххале цара Ӏамал эхаре кхаьччи, сов йоккхуш хилла цара, кхералуш хилла уьш. حتى ربما يكسلون عن صلاة الجماعة، وهؤلاء لا يستفيدون من رمضان. Валлахи, ма боккха кхерам бу иза. Мархий бутт тӀебеача стаг, цунах цкъа молла а хилла, юха мархий бутт чекхбалале, юха шай шен де, шен хьоле, и стаг дӀаверзар, валлахи, ма боккха кхерам бу. ХӀунда? Оцу мархий баттах цхьа а пайда ца баьлла цунна. لا يستفيدون من رمضان ولا يتغير حالهم. Я хьал хийца ца делла цунна, хийца а ца велла иза. عما كانوا عليه قبل من الإساءة والعصيان. Цул хьалха хилла йолуш йолу шегахь йолу Ӏасалла юьтуш вац иза. والذي تفوته المغفرة من رمضان يكون محروما غاية الحرمان. Валлахи, тахана оцу мархий баттах шена пайда ца хуьлуш волу стаг, валлахи, ма кхераме хьал ду цуьнан. Боккъала а, хӀунда ду хьуна аьлча, элчано аьлла дош ду-кх: من أدرك شهر رمضان فلم يغفر له فمات فدخل النار. Валеш. Мархий бутт тӀе а беана, оцу мархий бутт чохь шена геч ца дойтуш, оцу АллахӀ Деле хьаставелла, оцу АллахӀ Деле дийхина дех, АллахӀе хьаставаларца, дохко валарца, оцу мархий бутт чуьра араваьлла волуш волу стаг, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхалхар нислахь цуьнан, دخل النار, жоьжахати воккху и стаг, боху цо. Аллаху акбар! Ойлеш, лераме бусалба нах. فأبعده الله. АллахӀ Далла гена ваьлла ву и стаг. Жибрил малико дина долуш долу доӀина кӀел вогӀу иза. Жибрил малико: فأبعده الله. قل آمين. Уггаре сийлахь волуш волчу къонахчуьнга, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, амин алалахь. Амин алалахьний, ша доӀа до хьуна хӀинца. ХӀокху мархий бутт чуьра араваьлла волуш волу стаг, шена Деле геч ца дойтуш, шен Далла хьаставалар доцуш, шен Далла муьтӀахь хилар доцуш, алалахь амин, Дала гена воккхийла иза шен къинхетамах. Дала жоьжахати чу вахийтойла иза, аьлла хила долуш долу доӀа Джибрил-малико: «Амин, Дала хьан доӀина жоп лойла», элчано бохуш, Ӏалайхиссалату вассалам. Ойла еш, тахана, субхьаналлахӀ, ма боккха кхерам бу тахана. ومنهم من يسهر الليل على لغو الكلام أو جميع الحطام وينام النهار عن أداء الصلوات في أوقاتها مع الجماعات مع الأمن من عقاب الله. СубхьаналлахӀ! Шена Делан Ӏазапах шена тешам хилча санна, и денош тӀедехкича дохковалар доцуш, верзар доцуш, буьйсанаш дӀайохуьйту цо къамелашкахь, эрна къамелашкахь, цхьа а пайда боцучу къамелашкахь буьйсанаш дӀайохуьйту цара. Ма боккха сингаттам бу иза. Цундела, лераме бусалба нах, вай церах тардала ца деза. Вай тахана салаф ас-салихь, дӀабахана хила болуш болу дика нах, дика чкъор, цара хӀун дина? Цара мархи бутт эхаре кхаьчча, Ӏибадаташкахь муххале сов болуш хилла шуна уьш. Цундела, فأكثروا عباد الله. Лераме бусалба нах, мала-мало, боккъала а, мала-мало тӀаьхьара 10 де, цуьнан болх боккха хета, من التوبة, тоба дар сов даккха. Тоба дар сов даккха вай хӀора ма ву даккхий къинош долуш. Ма ву вай хӀора лаьмнаш санна къинош дина лелаш ма ду вай. Тоба хӀунда ца до вай? ХӀунда ца доьрзу вай оцу АллахӀ Деле? والاستغفار. АллахӀе гечдар хӀунда ца доьху вай في هذه الأيام, хӀокху деношкахь, хӀокху буьйсанашкахь? لتختموا بذلك شهركم. Оцу Далла тасбихь дарца, оцу Далла тоба дарца, оцу Деле гечдар дехарца хӀара буьйсанаш дӀаяхьа еза вай. فإن الاستغفار ختام الأعمال الصالحة كلها، فتختم به الصلاة والحج وشهر رمضان وقيام الليل، وتختم به المجالس. Вайн ма-хаъара, массо а Ӏамал шен эхаре кхаьчча, Далла Деле гечдар дехарца а, АллахӀ Деле стаг верзарца а дӀаяхьа еза ю и хан. Цундела, хӀай лераме бусалба нах, АллахӀе тоба де хан тӀекхаьчна шуна вайн. АллахӀ Деле гечдар доьху хан тӀекхаьчна шуна вайн. АллахӀ Деле вай Ӏамалш къобалъяре сатуьйсу хан тӀекхаьчна шуна вайн. وقد أمر بالاستغفار ووعد المستغفرين بالمغفرة. Дала шега гечдар дехна хила болуш болчу нахана дош делла шуна ша гечдийр ду аьлла. وإن كان استغفارهم صادقا, бакъ долуш долу, искренне гечдар дехар и далахь нагахь санна. ولم يكن استغفار باللسان, матта тӀехула астагӀфируллахӀ аьлла кхачам ца беш. فقط. فاتقوا الله عباد الله. Лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера. ولا تأمنوا العقوبة. Делан Ӏазапах кӀелхьардойлуш санна, шайна тешам хилча санна паргӀат ма довла. ولا تقنطوا من الرحمة. Делан къинхетамах дог ма дилла. واعتصموا بكتاب ربكم وسنة نبيكم. Шайн Делан китаб дӀалаца, пайхамар деана хила долуш долу суннат дӀалаца. Лераме бусалба нах, таханлерчу вай хутбангахь кхетам болуш, хьекъал долуш волчу стагана само ян, шен дегӀах долуш долу гӀунаг дӀакъасто, боккха кхетам бара цуьнгахь, боккъала: إن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехамо, кхетамо, дуьйцучо Делах тоьшаш болчарна пайда боккху. Боккъала АллахӀах тешаш долчех хуьлийла вай, АллахӀ Делах, субхьанаху ва таӀала, кхийринчех хуьлийла вай. АллахӀ Дала дика хила йолуш йолу Ӏамалш къобалйинчех хуьлийла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم احقن دماء المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم تقبل منا يا الله. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.